Сёйлей Магьачкъала. Ассаламу алейкум. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню гезикли берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген малумат-баянлыкъ программа. Программаны гьазирлеген ва юрюте редактор Набиулла Магьамматов. Дагъыстан Республиканы башчысыны борчларын заманлыкъгъа кютеген Владимир Васильев июнь айны 19-унда Россияны антимонопольный федерал къуллугъуну ёлбашчысы Сергей Пузыревский булан ёлугъув оьтгерген. Ону барышында президентни 2017-нчи йылны декабрь айыны 21-инде чыкъгъан 618 номерли «Конкуренцияны оьсдюрмек учун пачалыкъ политиканы аслу ёллары» деген указын яшавгъа чыгъара туруп тувулунагъан масъалалагъа къаралгъан. Ёлугъувда Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Артём Здунов, Дагъыстан Республиканы экономика ва территория оьсювюню министри Осман Хасбулатов, Россияны федерал антимонопольный къуллугъуну ёлбашчысыны кёмекчиси Павел Субботин, Россияны антимонопольный къуллугъуну Дагъыстан Республикадагъы управлениесини ёлбашчысыны борчларын кютеген Жамиля Халлаева да ортакъчылыкъ этген. Дагъыстан Республиканы башчысыны борчларын заманлыкъгъа кютеген Владимир Васильевни ёлбашчылыгъы булан Дагъыстан Республиканы Аманлыкъ советини генгеши оьтгерилген. Генгешде гьар ерлерде къурулагъан кёп къабатлыкъ бийик уьйлени ишлейгенде къурулуш законну бузмайгъан кюйде иш гёрмекни масъалаларына къаралгъан. Белгили йимик, республикада кёп йылланы узагъында башалман къайдада кёп къабатлы бийик уьйлер ишленип турду. Шолай башалманчылыкъны ерли гьакимлер сюйген буса, баш вакътисинде токътатып болажакъ эди. Магьачкъалада айрокъда шолай къурулушлар кёп. Бир янындан яхшы йимик гёрюнсе де, бириси янындан хыйлы четимликлер тувдура. Ер тербенивге къоркъунчлу ерлерде къурулагъан кёп къабатлы уьйлер алгъасап ишленип къалмагъа ярамай. Дагъыстан Республиканы къурулуш ва ЖКХ министри Малик Баглиев англатгъан кюйде, уьйлер ишлейгенлер Россия Федерацияны къурулуш законодательствосун буза. Шогъар ерли муниципал къурумланы гьакимлери жаваплы. Министр дагъы да эсгерген кюйде, янгы къурулгъан комитет, Дагъыстан Республиканы архитектура ва къурулуш комитети, муниципалитетлерде архитекторланы касбу билимлерин тергеп къарама герек. Ондан къайры да, ерлерде ишленеген къурулушланы проектлерин алданокъ комитет булан гелишдирип иш юрютме тарыкъ. Генгешде Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны председатели Хизри Шихсаитов, Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Артём Здунов, Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны ёлбашчысы Владимир Иванов, министерликлени, ведомстволаны ва муниципал къурулувланы ёлбашчылары да ортакъчылыкъ этген. Дагъыстан Республиканы башчысыны борчларын заманлыкъгъа кютеген Владимир Васильев иш юрютювчю гьакимликни, ерли гьакимчиликни, малумат къураллар булангъы аралыкъ болдурув къуллугъуну вакиллери булан оьтгерилген семинар-генгешде ортакъчылыкъ этген. Республиканы ёлбашчысы англатгъан кюйде, огъар бир нече керенлер журналистлер булан ёлукъмагъа тюшген. 2002-нчи йылны октябрь айында да Москвада, Дубровкада болгъан агьвалатны вакътисинде магъа журналистлени алдына чыгъып сёйлеме тюшдю. Дагъы да оьзге ерлерде де прессаны къуллукъчулары булан ёлугъувларым болгъан. Мен инанагъан кюйде, журналистлеге малумат тюз берилсе, не масъаланы да тюз къайдада чечме бола, деп билдирген Владимир Васильев. Ол бираз алда Сергокъала районунда къаршылыкъны акциясы болгъан деген хабар интернетден таба бир тюрлю малумат къураллагъа да яйылгъаны гьакъында эсгерген. Малуматлар тюз берилмей буса, ону заралы янгыз районгъа тюгюл, республикагъа да тие. Семинар-генгешде ортакъчылыкъ этгенлени арасында Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны ёлбашчысы Владимир Иванов, ону биринчи заместители Владимир Деревянко, Россия Федерациясыны Президентини администрациясыны жамият проектлерини управлениесини ситуация центрини куратору Рустам Сагдатуллин ва оьзгелер де болгъан. Россияны Президенти Владимир Путин Дагъыстанны ёлбашчыларыны алдына салгъан аслу масъалаланы бириси республиканы медицина къуллугъуну сан янын яхшылашдырмакъ. Республиканский онкологический диспансер деген янгы къурулуп турагъан медицина бинаны гьалы булан таныш болмакъ учун Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны председатели Хизри Шихсаидов шо ерде эсгерилген диспансерде болгъан. Къурулуш юрютеген компанияны ёлбашчысыны борчларын заманлыкъгъа кютеген Магьамматкъази Мухитдинов англатгъан кюйде, этилген ишлер болса да, битмегенлери де бар. Стационар ерлешежек бина бу йылны ахырына ишленип битежек. Онда 40 койка ерлер болажакъ. Шо гюн Хизри Шихсаидов Каспийск шагьарда да ишленип турагъан шагьар больницада болгъан. Бу больницада аврувлар ятагъан ерлер 140 койка. Каспийск шагьар муниципал къурулугъуну башчысы Магьаммат Абдуллаев Хизри Шихсаидовну къурулушну барышы булан таныш этген. Больницаны бинасы 2011 йылдан берли ишлене. 2014 йылгъа ерли ону къурулушуна республика бюджетден 24 миллион 600 минг манат гёрсетилген болгъан. Бу йыл больницаны битдирмек учун болур чакъы харж гёрсетилсе де, ишлер токъталгъан. Эски проектни янгыртма тарыкъ. Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны председателини англатгъан кюйде, ювукъ арада къурулуш ишлер янгыдан башланажакъ. Узакъ къалмай Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны сессиясы оьтгерилежек. Шо себепден парламентни президиумуну генгеши оьтгерилген. Генгешде гезикли 24-нчю сессияны масъалаларына къаралгъан ва сессия не гюн болажагъы токъташдырылгъан. Шо гюн, июнь айны 28-и, сессияда депутатланы алдына салынажакъ масъалалар 20 бар. Генгешни Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны председатели Хизри Шихсаидов юрютген. Гезикли 24-нчю сессияда Дагъыстан Республикада производство отходланы гьакъында деген законуна алышынув этмекни закон проектине къаралажакъ. Республика закон федерал законгъа къыйышывлу болма герек. Сегиз закон проектни депутатлар биринчи охув булан къабул этме гереклер. Оланы арасында Дагъыстан Республиканы жагьиллик политикасыны гьакъында деген закон проекти де бар. О гьакъда айта туруп, Хизри Шихсаидов жагьиллени гьайын этив пачалыкъ политиканы аслу ёлларыны бириси экенни эсгерген. Генгешни тамамлай туруп, Дагъыстан парламентни спикери бир-бир комитетлеге медицина ва педагогика къуллукъчуланы касбу оьсювю нечик юрюлегенни ахтарып къарамакъны тапшургъан. Ногъай районну авлакъларында оьсюп турагъан къылчыкълы ашлыкъланы гьалы булан таныш болмакъ муратда Дагъыстан Республиканы юрт хозяйство ва сувсат министрини биринчи заместители Адилхан Гьанакаев эсгерилген районну Гюнбатар юртуну авлакъларында генгеш оьтгерген. Ону барышында тюшюм къайтарыв кампаниягъа нечик гьазирлик юрюлегенини гьакъында да айтылгъан. Быйыл Ногъай районунда 8000 гектар ерде къылчыкълы ашлыкълар оьсе. Юрт хозяйство къуллукъчулары умут этеген кюйде, гьар гектардан орта гьисапда 40-45 центнер тюшюм алмагъа къаравуллана. Рус тилни ва маданиятны республика центрини къуллукъчулары Россияны тарихин уьйренмек учун къурулгъан программа булан Магьачкъала шагьарны 3 номерли яшлар бавунда болгъан. О гьакъда Дагъыстан Республиканы милли политикасыны министерлигини пресс-къуллугъу Дагъыстан малумат агентлигине билдире. Центрни методистлери яшлагъа англавлу кюйде Россияны пачалыкъ символикаларыны гьакъында хабарлагъан, уьлкени географиясы булан таныш этген. Яшлар да оьзлени янындан Россиягъа багъышлангъан сарынлар йырлагъан, бийивлер гёрсетген. Сиз «Янгылыкълар» деген малумат баянлыкъ программагъа тынгладыгъыз.